18 Aralık 2013'te Brianna Warland adında genç bir kadın sabah saat 1.45'te beklenmedik bir telefonla aniden uyandı. Telefonu açtığında diğer ucunda en yakın arkadaşı Heather'ı hıçkıra hıçkıra ağlarken buldu. Heather, eski sevgilisi Sydney ile yakın zamanda yaptığı bir konuşmayı paylaştı. Sydney onu aramış, karısından ayrıldığını açıklamış, kendi ayrılıkları için pişmanlığını dile getirmiş ve Heather'dan yeniden başlamasını istemişti. Meraklanan Brianna, Heather'ın onun aramasına neden cevap verdiğini sordu. Numaranın bilinmediği ortaya çıktı ve Heather'ın telefonu açması istendi. Brianna, arkadaşını dinledikten ve biraz sakinleştirdikten sonra Heather'ın ayrılıklarının zorluklarını daha yeni atlattığı ve Sydney ile tekrar ilişkiye girmemesi gerektiği konusunda ısrar etti. Heather'ı uyumaya ve dinlenmeye, geri dönmeye ikna etti ve vedalaştılar. 19 Aralık'ta Horry County'deki yerel polis, Waccamaw Nehri boyunca tenha ve uzak bir alana park edilmiş, terk edilmiş yeşil bir Dodge Intrepid buldular. Peachtree Landing olarak bilinen bölge, Myrtle Beach'e yaklaşık 8 mil uzaklıktaydı. Bu nokta, küçük tekneler için bir rıhtım olarak kullanılıyordu ve arabaların nadiren geçtiği, uzun, az bilinen bir yolun sonundaydı. Polis, aracın ruhsatını sistemden kontrol etti ve aracın Terry Elvis adına kayıtlı olduğunu tespit etti. Polis memurları evine gönderildi. Kapısını çaldıklarında ve bulunan araba hakkında bilgi verdiklerinde Terry evde oturma odasındaki kanepede televizyon izliyordu. Arabanın kızı Heather'a ait olduğu ortaya çıktı. Terry, Heather'a telefonla ulaşmaya çalıştı ama ona ulaşamadı. Daha fazla araştırma yapmak için polise Peachtree Landing'e kadar eşlik etmeyi kabul etti. Kızının arabasını böylesine garip ve tenha bir yerde görünce Terry şaşırdı. Ama başlangıçta kızı için fazla endişelenmedi. Arabanın çalınmış olabileceğini düşündü. Çünkü sahibi olmadan orada olması garipti. Polis Terry'den yedek anahtarı aldıktan sonra arabayı açtı ve iyice inceledi. Kulübede Heather'ın cüzdanı, anahtarları veya cep telefonu da dahil olmak üzere hiçbir kişisel eşya bulamadılar. Terry'nin endişesi arttı ve Heather'a tekrar ulaşmaya çalıştı ve hala yanıt alamayınca Heather'ın çalıştığı restoranı aradı. Müdür, Heather'ın işe gelmediğini ve ertesi güne kadar randevusu olmadığını bildirmişti. Bir şeylerin ters gittiğini fark eden Terry, polise endişelerini bildirmiş ve bu tür davranışların kızının karakterine tamamen aykırı olduğunu ve bir şeyler olmuş olması gerektiğini belirtmişti. O sırada araba ve bulunduğu nehir kenarı herhangi bir boğuşma, cam kırığı ya da kan izi olmadığı için suç mahalli olarak kabul edilmiyordu. Yine de yetkililer kayıp kişi soruşturması başlatmaya karar verdi. Polis ve gönüllüler arazide arama yaparken dalgıçlar da nehir yatağını araştırdı. Arama sırasında ormanda insan kalıntıları bulundu. Ancak bunların kimliği bilinmeyen bir erkeğe ait olduğu tespit edildi. Herhangi bir ipucu arayan müfettişler kayıp kadının geçmişini inceledi. 20 yaşındaki Heather, ilçede yaşayan Terry ve Debbie Elvis'in kızıydı. Anne babası ve küçük kız kardeşiyle yakın bir ilişkisi vardı. Heather'ın babası, ailelerinin her zaman birlik içinde olduğunu ve birbirlerini desteklediklerini belirtmişti. Heather, bağımsız olmasına rağmen babasına yakın durmuş ve onunla her gün telefonla iletişim kurmuştu. 2011 yılında St. James Lisesi'nden mezun olduktan sonra Heather, ailesine en yakın arkadaşı Brianna Worrellman'ın yanına taşınmak istediğini açıkladı. Ailesi bu kararı tamamen destekledi. Heather 20 yaşındayken Myrtle Beach'teki İskoç temalı bir restoran olan Tilted Kilt'te garson olarak çalıştı ve güzellik uzmanı olmayı hedefledi. Küçük kız kardeşi Morgan, Heather'ın tutkuları arasında makyaj yapmak, kamera önünde çalışmak olduğunu ve yaratıcılığı ve hırsıyla tanındığını paylaştı. Heather aynı zamanda nazik, kaygısız ve pozitif doğası nedeniyle kasabasında da popülerdi. Arkadaşı Brianna, insanların onu hatırladıklarında ve hakkında konuştuklarında gülümsediklerini, çünkü onun her zaman parlak bir kişiliğe sahip olduğunu belirtti. Bir başka arkadaşı Heather'ı sosyal özgürlüğüne düşkün ve hayattan zevk alan biri olarak tanımladı. Her zaman hayatı dolu dolu yaşamaya çalıştı. 2013 yılında Heather, bir yıldır en yakın arkadaşı Brianna ile birlikte Myrtle Beach'te yaşıyordu. Derslerinde başarılıydı ve hayat harika görünüyordu. Ancak Tilted Kilt'te tesadüfi bir karşılaşma Heather'ı trajediye giden bir yola sokunca her şey değişti. Sıcak bir Haziran öğleden sonrasında Heather restoranda yoğun bir gündüz vardiyasında çalışıyordu. Müşterilerle sohbet ederken, sipariş alırken ve tepsileri mutfağa taşırken 3 çocuk babası ve tamirci olan 37 yaşındaki Sydney Moore ile karşılaştı. Sydney'in Myrtle Beach'te küçük bir mutfak aletleri tamir işi vardı ve o gün restorandan bir sipariş almıştı. Bir sohbet başlattılar ve Heather adama karşı anında bir çekim hissetti. O günden sonra etkileşimleri daha sık hale geldi. Aynı ilgi alanlarını ve hobileri paylaştıklarını keşfettiler.
Heather, Twitter'da duygularını ima ederek yaşlı erkeklere ilgi duyduğunu bile yazdı. Temmuz ayının sonunda Heather, restoranını yenilemekte olan Sydney'e hitaben samimi mesajlar göndermeye başladı. Ayrıca arkadaşlarına ve iş arkadaşlarına Sydney'den bahsetti ve onun Twitter gönderilerindeki aynı adam olduğunu ortaya çıkardı. Sydney, Heather'ın ilgisinden hoşlandı ve düzenli olarak restorana gelmeye başladı. Sydney, cihaz tamiri üzerinde çalışırken sık sık mutfakta eğleniyorlardı. Temmuz ayına gelindiğinde Heather'ın birbirlerinden bir dakika sonra attığı iki tweetin de gösterdiği gibi ilişkileri muhtemelen masum flörtten daha ciddi bir şeye dönüşmüştü. Bir tweetinde bir şey yaptığından bahsetmiş, diğer tweetinde ise duramayacak kadar derin olduğunu yazmıştı. Heather'ın iş arkadaşlarının çoğu 37 yaşındaki Sydney'e olan sevgisini biliyordu ve ilişkileri hakkında dedikodu yapmaya başladılar. Bir iş arkadaşı daha sonra herkesin ilişkilerini bildiğini ve Sydney evli bir adam olduğu için bunu onaylamadığını itiraf etti. Dahası Heather'a sık sık farklı isimler takıyorlardı ve bir keresinde ona bir şaka yapmaya karar verdiler. İki iş arkadaşı Sydney'in karısı Tammy gibi davranarak restoranı aradı. Ağustos ayında söylentiler nihayet doğrulandı. Sydney, restoranda daha sık görünmeye başladı. Heather'a sürekli kahve ve tatlı getirdi. Yemek alanında oturdu ya da vardiyasından sonra arka kapıda onu bekledi. Böylece birlikte ayrılabildiler. Çift, ilişkilerinin ayrıntılarını sık sık arkadaşlarıyla paylaştı ve Sydney, tanıdıklarına karısıyla Florida'ya taşındıklarında Heather'ı tam zamanlı bir dadı olarak işe alma planlarından bahsedecek kadar ileri gitti. Heather, arkadaşlarına Sydney planlarından da bahsetti ve herkes bunun tuhaf olduğunu düşündü. Sevgililer sürekli telefonda konuşuyor ve yakın görüşmeler için sık sık arabalarıyla uzak ve tenha yerlere seyahat ediyorlardı. Bu ilişkinin Heather için zehirli olduğu açıktı. Sydney ona sürekli yorgun olduğunu, karısından memnun olmadığını ve onu terk etmek istediğini söylüyordu. Ama görünüşe göre bunlar sadece boş vaatlerdi. Heather'ın tüm arkadaşları Sydney'in onu sadece kullandığı konusunda onu uyardı. Eylül ortasına gelindiğinde Heather, içinde bulunduğu durumun farkına varmış görünüyordu. 21 Eylül'de bir melek ve bir iblis aşık oldu ama bu iyi bir sonuca yol açmadı şeklinde bir tweet attı. Belki de o gün Sydney ile arasındaki garip bağı koparmaya çalıştığı gündü. Sydney'in 34 yaşındaki eşi Tammy'nin nihayet kocasının gizli ilişkisini öğrendiği zaman geldi. Heather'ı aradı ve onu telefonda aşağılamaya başladı. Heather'ın oda arkadaşı Brianna konuşmaya tanık olmuş ve daha sonra müfettişlere Heather'ın hakaretlere uzun süre katlandığını söylemiştir. Bir noktada Tammy, Sydney'in Heather'ı sadece fantezileri için kullandığını iddia etti ve hatta Sydney'in bunu ona telefonda bizzat söylemesini sağladı. Sydney, karısının sözlerini yineleyerek Heather'a onun için hiçbir şey ifade etmediğini ve kolay bir hedef olduğunu söyledi. Doğal olarak bu durum kızı duygusal olarak sarstı. Sydney ve Tammy ona kendini berbat hissettirdi ve kimliğini neredeyse yok etti. Savcı Chris Helms daha sonra Tammy'nin Moorer'ların evinde hakim bir konumda olduğunu, Sydney'in nerede ve ne zaman çalışması gerektiğini dikte ettiğini ve tüm hareketlerini kontrol ettiğini belirledi. Helms ayrıca Tammy'nin ihanet karşısında çok öfkelendiğini ve Sydney ile Heather'ı affedemediğini, bu yüzden de genç kadının hayatını mahvetmeye karar verdiğini belirtti. Gerçek ortaya çıktıktan sonra Tammy, Sydney'i kelepçelemeye ve geceleri yatağa bağlamaya başladı. Böylece o uyurken ayrılamazdı. Ayrıca telefonunun şifresini değiştirdi ve karnına kendi adının yazılı olduğu bir dövme yaptırdı. Sydney tüm bunları evliliğini ve ailesini kurtarmak umuduyla kabul etti. Brianna'ya göre Tammy'nin saldırıları telefon görüşmeleriyle sınırlı kalmamış, sistematik nefret eylemlerine dönüşmüştü. Tammy, Heather'ın iş yerine sürekli telefon ederek kovulmasını talep etmeye başladı. Sydney'in telefonundan Heather'ı aramaya ve samimi karşılaşmalar da dahil olmak üzere ikisinin birlikte fotoğraflarını ve videolarını göndermeye devam etti. Heather, Sydney'e bir mektup yazarak Tammy'nin işinde sorunlara neden olduğu için bu tacizi durdurması için yalvardı. Sevdiği adamın kendisine davranış biçiminden dolayı üzgün ve kırgın olan Heather, hayatını yoluna koymak için elinden gelen her şeyi yaptı. Hatta en yakın arkadaşıyla kiliseye gitmeye başladı. Kasım ayı başlarında Tammy, Heather'a yeni tehdit mesajları göndererek adresini vermesini istedi. Tammy, Heather'ın buna uymaması halinde onu yine de bulacağı ve sonuçlarının ağır olacağı konusunda uyardı. Tammy ayrıca Ocak 2012'den beri Sydney'i izlediğini ve Heather'ın artık onu etkileyemediğini belirtti. Bu noktada Heather hem fiziksel hem de duygusal olarak tamamen tükenmişti
ve Tammy'nin neden onu yalnız bırakmadığını anlayamıyordu. Özellikle de Sydney ile olan ilişkisi çoktan sona erdiğinden ve olan her şeyi unutmak istediğinden beri. Heather, arkadaşına Tammy'nin kendisini kafayı takmış gibi göründüğünü söyledi. Kasım ayının sonunda Tammy'nin tehdit mesajlarını aldıktan 2 haftadan fazla bir süre sonra işler nihayet sakinleşmeye başladı. Sydney ve Tammy, 3 çocuklarıyla birlikte yeni Ford F-150 SUV'larıyla Kaliforniya'ya 3 günlük bir geziye çıktılar. Moorer ailesi şehir dışındayken Heather nihayet rahatlayabilmiş ve Tammy'nin tehditlerinden geçici olarak kurtulmuş olarak anın tadını çıkarabilmişti. Heather ayrıca hayatında sevinçli bir olay yaşadı. Bir güzellik salonunda makyaj sanatçısı olarak hayalindeki işi bulmayı başardı. Noel'den önce işe başlaması planlanıyordu. Heather çok heyecanlıydı ve bu haberi tüm arkadaşları ve ailesiyle mutlulukla paylaştı. Ancak hayatında Tammy ile olan sorunlarını daha da kötüleştirebilecek korkular ortaya çıkmaya başladı. Kasım ayı başlarında Heather ve Tilted iş arkadaşları çok kısa bir süre içinde aniden kilo aldığını fark ettiler. Heather endişelenmeye başladı ve Sydney'in bebeğine hamile olabileceğinden endişelendi. Üzgün ve korkmuş bir halde restoranda hamilelik testi yaptırmaya karar verdi. Menajeri Jessica Cook daha sonra polise Heather'ın tüm bu durum karşısında çaresiz kaldığını ve Tammy'nin kendisine kötü bir şey yapabileceğinden korktuğunu söyledi. Ancak testin hatalı olduğu ortaya çıktı ve bu noktada Heather, Sydney'in çocuğuna hamile olup olmadığını hiçbir zaman öğrenemedi. Heather'ın en yakın arkadaşı da Kasım ayı başlarında iş yerinde hamilelik testi yaptırdığında Heather'ın Sydney dışında kimseyle yakınlaşmadığını belirtmişti. Heather, 2013 kışında olası bir hamilelik konusunda endişelenmesine rağmen her zaman iyimserdi. İlerlemenin ve yeni bir başlangıç yapmanın zamanı geldiğine karar verdi. Yeni, daha mutlu ve daha sağlıklı bir ilişki umuyordu ve kısa bir süredir tanıdığı ama gerçekten etkilendiği Steve Gerald ile ilk randevusuna çıkmayı kabul etti. Heather ve Steve, 17 Aralık akşamı saat 22 sularında buluşmuş ve Noel ışıklarına hayran olmak için Myrtle Beach'te arabayla dolaşmaya karar vermişlerdir. Bir süre sonra Steve'in Heather'a manuel vitesli bir arabayı nasıl kullanabileceğini öğretmek için yakındaki bir otoparkta durmaya karar verdiler. Heyecanlanan Heather, babasına arabanın direksiyonunda çekilmiş bir fotoğrafını göndererek "Gerçek bir profesyonel gibi araba kullanmayı yeni öğrendim" diye yazdı. Steve daha sonra ikinci bir randevu ayarladıklarını ve Heather'ı saat 1:15 civarında Carolina Forest'taki dairesine bıraktığını söyledi. Dedektifler belirli ipuçları ya da ipuçlarını bulmakta zorlanınca Heather'ın 17 ve 18 Aralık'ta kaybolmasından önce meydana gelen olayların zaman çizelgesini bir araya getirmeye karar verdiler. Baş şüpheli Heather'ın kaybolmadan önceki akşamı birlikte geçirdiği Steve Gerald'tı. Ancak sorgulamanın ardından olaya karıştığına dair herhangi bir kanıt bulunamamış ve hakkındaki şüpheler düşürülmüştür. Heather'ın ailesi ve arkadaşları kızı bulmak için ellerinden geleni yaparken, halka ulaşırken ve nerede olduğu hakkında bilgi için bir ödül teklif ederken Tammy Moorer'ın aynı zamanda sosyal medyada aktif hale gelmesi ve Heather'a hakaret etmeye devam etmesi karşısında şaşırdılar. Bu durum öfke yarattı ve soruşturmayı yürüten müfettişlerin dikkatini çekti. 20 Aralık'ta Brianna ve restorandaki iş arkadaşlarının polise Sydney ile Heather arasındaki ilişkiden bahsetmelerinin ardından dedektifler Sydney'i sorgulamak üzere çağırdılar. Sorgulama boyunca Sydney kaçamak cevaplar vermiş ve 17 Aralık gecesi Peachtree Landing yakınlarında olmadığını iddia etmiştir. Ayrıca Heather ile hiçbir teması olmadığını ve o sırada eşi Tammy ile birlikte bir seyahatte olduğunu iddia etmişti. Dedektifler onun yalan söylediğine inanıyordu ama kanıta ihtiyaçları vardı. İşte o zaman dedektifler dikkatlerini Heather'ın arama geçmişine ve telefon kayıtlarına çevirdiler ve sonunda ilk ipuçlarını bulabildiler. Heather'ın kaybolduğu günkü hareketlerini yeniden yapılandırarak Sydney'in bu olaylarla bağlantısını belirlemeye çalıştılar. Brianna'ya göre 18 Aralık'ta Heather bilinmeyen bir numaradan sadece 5 dakika süren bir arama aldı. Bundan sonra Heather defalarca numarayı geri aramaya çalışmıştı. Gece 1:35'ten başlayarak tanıdığı biriyle konuşma konusundaki ısrarını gösterecek şekilde numarayı toplam 9 kez aramaya çalışmıştı. Polis aramanın yapıldığı yeri tam olarak tespit etti. Myrtle Beach'teki bir benzin istasyonunun yakınındaki bir ankesörlü telefondu. Güvenlik kamerası görüntüleri Heather'ın aramayı aldığı sırada bilinmeyen bir erkeğin telefon kulübesine girdiğini doğruladı. Tüm bu kanıtlar başlangıçta aramayı yaptığını reddeden ancak daha sonra Heather'ı kendisini yalnız bırakmasını istemek için aradığını kabul eden Sydney'e sunulmuştu.
Tammy Moorer da sorgulanmak üzere çağrılmış, burada evliliği ve durum hakkında konuşmuş ancak Heather'ın kaybolmasıyla herhangi bir ilgisi olduğunu reddetmişti. Ayrıca Heather'ın uygunsuz bir yaşam tarzı sürdürdüğünü belirtmiş ve davranışlarını anormal olarak nitelendirmişti. Tammy, sorunun sadece sadakatsizlik değil, genel olarak Heather'ın davranışları olduğunu savunuyordu. Bu şüpheler üzerinde dedektifler mahalledeki tüm güvenlik kameralarını kontrol etmeye karar verdiler ve kısa sürede kanıtları ortaya çıkardılar. Heather'ın aramasından kısa bir süre önce Sydney yerel bir süpermarketten hamilelik testi alırken videoya çekilmişti. Testin kimin için yapıldığı sorulduğunda adam karısı için olduğunu söyledi. Daha sonra keşfedilen daha da ikna edici bir kanıt ise Peachtree Landing'e giden izole bir yol boyunca yerleştirilmiş kameraların görüntüleriydi. Bu kayıtlar Sydney'in aracına çok benzeyen bir Ford F-150'nin saat 3.36'da Heather'ın arabasının bulunduğu yere doğru gittiğini ve yaklaşık 10 dakika sonra bölgeden ayrıldığını gösteriyordu. Uzmanlar daha sonra görüntülerde yakalanan cipin gerçekten de Sydney'e ait olduğunu doğruladı. Heather'ın konuştuğu son kişi oydu ve müfettişlere göre onu Peachtree Landing'de gören son kişiydi. Müfettişler Heather'ın telefon kayıtlarını kullanarak son hareketlerinin bir zaman çizelgesini yeniden oluşturabildiler. Saat 2.30'da Heather'ın telefonu Sydney'in kullandığı ankesörlü telefon numarasını aramaya çalıştı ama cevap veren olmadı. Daha sonra Carolina Forest'taki Longbiers'te Barent Grill'e gitti. Dairesinden çok uzakta değildi. Orada 15 dakika kadar kaldıktan sonra Augusta Plantation Drive'a doğru yöneldi. Daha sonra Longbeard'ın evine dönmüş ve 15 dakika daha orada kalmıştı. Heather, Sydney'i tekrar aramayı denedi. Ancak cevap alamadı ve daha sonra 5 dakika kaldığı dairesine gitti. Saat 3.25'te Sydney'in telefonuna bir çağrı daha gelmiş, Sydney cevap vermiş ve 4 dakika boyunca konuşmuşlardı. Saat 3.37'de Heather'ın telefonu Peachtree Landing'deydi ve buradan Sydney'i aramak için 3 girişimde bulundu. Ancak hepsi cevapsız kaldı. Sydney'i aramak için son girişim 3.41'de yapıldı ve 3.42'de telefon bağlantısı kesildi. Sydney'in aracının güvenlik kamerası görüntüleri suçlayıcı delil haline gelmişti. Ancak müfettişlerin arama izni almasının ardından Moorer'ların evinde yapılan aramada daha da tehlikeli kanıtlar bulundu. Şüpheli bir şekilde Moorer'lar 20 Aralık'ta evlerindeki video izleme sisteminden kurtulmuş ve ertesi gün yeni bir sistem kurmuşlardır. Müfettişler önceki sistemdeki görüntülere erişememiş olsalar da yeni sistemdeki kayıtları ele geçirdiler. Görüntülerde Sydney ve Tammy Moorer'ın yeni güvenlik sisteminin kurulduğu gün arabalarının içini iyice sildikleri ve ardından temizlemek için kullandıkları bezleri yaktıkları görülüyor. 2014 yılında Heather Elvis'in kaybolmasından aylar sonra polis davada bir ilerleme kaydetti. O yılın 21 Şubat'ında Sydney ve Tammy Moorer'ın Heather'ı kaçırma suçlamasıyla tutuklandıkları açıklandı. Heather'ın cesedi hiç bulunamamış olsa da daha sonra cinayetle de suçlandılar. Ancak Moorer'lar hapisteyken herhangi bir ifade vermeyi reddettiler. Polis Heather'ın cesedini aramaya devam etti. Çünkü ceset olmadan ağır suçlamaları mahkemeye taşımak için yeterli kanıta sahip değillerdi. Sonunda cinayet suçlamaları düşürüldü ancak kaçırma suçlaması devam etti. Heather'ın annesi Debbie, suçlamaların düşürülmesinden dolayı hayal kırıklığına uğramış ancak duruşmaya katılmak ve kızına ne olmuş olabileceğine dair ayrıntıları duymak zorunda kalmayacağı için rahatlamıştı. Heather'ın ailesi bunun potansiyel tanıkları ifade vermeye teşvik edeceğini umuyordu. Nihayetinde Sydney Moorer'ın gözaltında geçirdiği 5 ay her şeyin sonu değildi. 2017 yılında adaleti engellemekten suçlu bulundu ve 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bunu takiben Sydney ve Tammy, Heather Elvis'in kaçırılması ile ilgili olarak yargılanacaklardı. Dava kamuoyunda büyük ilgi uyandırdı ve medyada geniş bir yer buldu. 2019 yılında Heather'ın kaybolmasından 6 yıl sonra çok sayıda tanık ifadesinin, kanıtın ve çiftin suça karıştığına dair kanıtların sunulduğu birkaç uzun mahkeme duruşması gerçekleşti. 2 saat süren müzakerenin ardından jüri kararını verdi ve adalet yerini buldu. Sydney ve Tammy Moorer, Heather Elvis'i kaçırmaktan suçlu bulundu. Mahkeme, Moorer'ları işledikleri suç ve buna bağlı komplo nedeniyle 30'ar yıl hapis cezasına çarptırdı. Karı koca cezalarını aynı anda çekecekti. Kararın ardından Sydney, mahkeme salonunda konuşma talebinde bulundu. Mahkumiyet kararına rağmen umutsuzca masum olduğunu iddia etmeye devam etmişti. Heather'ın ailesine anlayış ve sempati ile yaklaşarak kızlarının harika bir kız olduğunu ve kendisinin de bir baba olarak başına gelen trajediden üzüntü duyduğunu belirtti. Heather ile arasında olanları geri alamayacağını kabul etti ama artık hiçbir şey değişemezdi.
Heather'ın ailesi duruşmadan sonra kendileri için son derece zor olan bir röportaj verdi. Bunun bir son olmayacağına dair umutlarını dile getirdiler ve bir gün Sidney ve Tammy'nin suçla ilgili gerçeği ortaya çıkaracaklarına inandılar. Kızlarını hilekar ve zalim Morris'ların elinde acı çeken zeki ve samimi bir kız olarak tanımladılar. Heather'ın doğum gününde yakınları arabasının bulunduğu parkta bir kampanya düzenledi. Bölge sakinleri anma alanına çiçekler ve bağışlar getirdi. Toplanan fonlar Heather'a bir saygı duruşu ve kızlarını bulma ve gerçeği öğrenme arayışlarında ailesini desteklemenin bir yolu olarak Kayıp Kişiler Merkezi'ne yönlendirildi. Heather Elvis'in cesedi bugüne kadar bulunamamıştır. Ailesi her yıl onun doğum gününde kayıp ilanlarını yayınlamaya devam ederek dikkat çekmeyi ve hem onun hem de kaybolan diğer kişilerin anısını canlı tutmayı umuyor. Heather'ın annesi Debbie, kızına ne olduğunu öğrenene kadar huzur bulamayacağını belirtti. Hala ısrarının gerçeği ortaya çıkarmaya yardımcı olacağını ve bir gün birilerinin onlara Heather'a gerçekten ne olduğunu anlatacağını umuyor. Bu tarz videoların devamı için görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.